Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tab tom nyob rau saum huab saum cua no thiab. Tam sim ntawm no kuv yuav los piav txog ib zaj dab neeg me ntsis los rau peb sawv daws tau noog thiab tau paub. Zaj dab neeg no muaj ib tug txiv ntxawm uas nws nyob rau yav qaum teb, nws tau sau thiab tau piav ua ntsuj ua ntsis me ntsis rau kuv, ces nws yuav thov kom kuv pab hais piav los rau peb sawv daws tau hnov thiab tau paub. Yog li txuas ntxiv ntawm no nej sawv daws nrog noog seb zaj dab neeg no yuav mus xaus li cas thiab yuav mus zoo li cas nawb. Thaum ub, nyob rau sab hnub poob, muaj ob niam txiv mab daum tau mus ua ib thaj teb ti ti nyob rau ntawm ib lub ntuj pas zaj. Lub pas zaj no yeej muaj ib nkawm zaj nyob rau hauv lub pas zaj no. Ib hnub, lub pas zaj no nws nrhiav si, tshav ntuj nrig ces zoo li yus twb yuav pom tib tug liab tseb liab tseb nyob rau hauv lawm ntag. Yog li ntawd, twb tsis muaj neeg kav mus ua teb los yog mus saib nyuj saib twm, mus de zaub npua txiav taws, taug kev mus mus los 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 twb tsis muaj neeg kav mus ti ntawm lub pas zaj no li. Yog li ntawd, ob niam txiv mab daum no ho tau tuaj mus ua ib thaj teb nyob ti ti rau ntawm lub ntuj pas zaj no thiab. Ob niam txiv mab daum no ces niaj hnub tuaj mus nqa dej rau hauv lub pas zaj no coj los haus xwb, yeej tsis muaj ib qho dej qhov twg li. Yog li ntawd muaj ib hnub, tus txiv thiaj hais rau tus niam hais tias, Koj niam, twb lig lig lawm thiab, ces koj mus nqa ib nyuag qho dej coj los ua su rau wb noj. Yog li ntawd tus niam thiaj tau mus nqa dej nram lub pas zaj ntawd los. Tus txiv nws yeej mus nqa txhua zaug, tus poj niam kuj yeej mus nqa ntau ntau zaug los li lawm thiab tab sis ho tsis muaj ib yam dab tsi txawv txav qhov twg txaus ntshai kiag li. Yog li ntawd hnub ntawd tus poj niam thiaj tau mus nqa. Thaum kawg nws mus txog nram lub ntuj pas dej ntawd ces nws saib mus rau tim ib nrab pas dej ntawd, ces ho muaj ib yam uas zoo nkaus li ib niag liab tseb liab tseb tshwm nplooj npliv nplooj npliv tim ib nrab pas dej ntag. Zoo nkaus li niag liab tsis yog liab, zoo nkaus li niag daj daj tsis tshua yog dawb pem txiv thiab. Yog li ntawd nws muaj nws ntshai ntshai tab sis nws hais tias, Ab, niag tej zaum niag khaub cav xwb pob. Ces poj niam mab daum no txawm cia li mus nqa kiag dej los. Thaum nws los txog tsev ces nws tau piav thiab tau qhia rau tus txiv paub hais tias nws mus tau pom tej yam txawv txawv li ntawd. Tus txiv kuj hais tias, Tsis muaj dab tsi, tej zaum koj qhov muag txaij lawm xwb pob. Tus niam yeej hais ncaj ncaj hais tias nws tau pom me ntsis kuj yog lawm thiab tiag. Yog li ntawd, muaj ib hnub ob niam txiv ntawd twb mus ua teb kuj tshav kub kub kawg nkaus li thiab. Ob niag niam txiv ntawd thiaj hais tias, nws txiv txawm hais tias, Kub kub li ces wb so me ntsis es wb mus da dej tso, muaj dab tsi ces wb mam los ua. Niag mab daum no ces nws da dej tej ces nws tsis txaj muag kiag ne. Ob niag niam txiv kiag ces nws yeej hle liab qab kiag xwb. Ces ob niag niam txiv txawm mus txog ntawm lub ntug pas zaj no ces ob niag niam txiv txawm hle khaub ncaws tag tag nqes rau hauv dej. Ces thaum uas nqes rau hauv dej no ces tus txiv ces nws muaj ntsis ib yam los txiv neej ces siab tawv me ntsis os, ces nws ho mus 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 rau tim cov ntug lawm. Mus mus puag tob zus tob zus tob zus dua tid ces zoo nkaus li lub pas zaj txawm puv zus puv zus puv zus tuaj thiab ntag. Ces thaum tus poj niam ob tug sib da sib da dej sib kov sib kov dej ces lub pas zaj no mas luag yeej ib txhis hais tias, tus txiv ntxawm uas nws sau zaj dab neeg no rau kuv ces nws yeej piav li no. Lub pas zaj no ces yeej tsis muaj neeg kav nqes mus kov da hauv li ntag no ne, tab sis ob niam txiv mab daum no ho kav mus da thiab mus kov rau hauv thiab. Ces thaum uas ob niag niam txiv no sib da sib da dej ces ua cas tus poj niam twb tsis nco saib thiab tus txiv twb tsis nco saib. Ces tus poj niam tos nco xwb, tus poj niam saib ces ua cas cov khaub ncaws thaum nkawd mus da ko mas nkawd muab cov khaub ncaws hle rau pem ntug pas dej deb li ntawm 3 miv los 4 miv rau puag pem ntug pas dej no ne. Tab sis ua cas thaum nkawd da da dej ib pliag niag poj niam li mam tig mus saib ua cas dej twb txij saum. Thaum nws nqes mus rau hauv ces dej nyuam qhuav txij li ntawm hauv caug ko xwb. Tab sis ib pliag cas nws saib dej twb puag saum, nws yog poj niam thiab ces twb txog ib yam ntawm ob lub mis ko los ntawm plab ko lawm nawb. Ces nws thiaj tig mus saib ua cas dej yuav puv loj luaj li. Tus dej lub pas dej no yeej tsis muaj dej ntws qhov twg los. Yog li ntawd tam sim ntawm no nws thiaj tig mus saib cov khaub ncaws ua cas twb yuav txog cov khaub ncaws thiab twb yuav nyab cov khaub ncaws. Nws li mam tau ntshai thiab tau hu tus txiv ces thaum ntawd tus txiv twb ploj lawm. Ces nws thiaj li saib qhov twg los tsis pom, ua cas tsis pom tus txiv li. Nws thiaj tau khiav los, los muab cov khaub ncaws hnav kev kiag tag nrho, ua cas tsis pom tus txiv tawm qhov twg los li. Nws thiaj tau hu nrov nrov. Txij li thaum ntawd ces ho muaj ob niag neeg, mas yog peb cov Hmoob no ne, ces ho mus plob hav zoov los thiab ho los ti ti ntawm ko los thiab no ces ho hawv ob niag Hmoob ko ho hnov, ob niag Hmoob ko hais tias, Ua, yog dab tsi ua cas yuav hawv luaj li, tab sis maj mam ob leeg mus saib seb nruab hnub nrig li no. Ob niag ntawd thiaj li los saib ces ua cas ho yog ib niag poj mab doom ntawd. Ces ob niag Hmoob thiaj noog niag poj mab doom ntawd tias yog muaj teeb meem dab tsi thiab ua cas poj mab doom ntawd yuav hawv tag npaum li. Yog li poj mab doom ntawd thiaj tau qhia hais tias txhua yam uas ob tug los mus da dej rau hauv lub pas zaj no ces zoo li ntawd. Tus poj niam yeej tsis pom ib yam dab tsi tshwm rau hauv ko li, yeej tsis pom tus txiv hnov tus txiv qw ib suab los yog hu ib suab kiag li. Yog li ntawd, ob niag Hmoob no thiaj li muab tus poj niam no coj los, hais tus poj niam no kom tsis txhob mus kov lub pas zaj ko kiag. Yog li thaum ntawd Hmoob thiaj hais rau tus poj niam nkawd hais tias, lub pas zaj no yog muaj zaj ces nej yog mab daum nej tsis paub ces lub pas zaj no nws ho tau yog muaj zaj nyob rau hauv lawm ces txwv tsis pub neeg nqa ua tej tooj liab los yog kauj toog vab, yog yam tooj liab ua ntawd tsis kheev nqa mus nyob rau hauv. Yog li ntawd tus poj niam mab daum no li paub txog li ntawd, ces nws thiaj ho tau ntshai thiab sau kiag kiag tej uas txhua yam txhua tsav txhua yam ntawm lub tsev teb ko los mus tsev. Txij li ntawd los thiaj tsis kav mus ua teb nyob rau ntawm lub pas zaj ntawd lawm. Thaum lub pas zaj ko thaum ntej luag ib txhis yeej hais tej laus yeej piav ib tiam dhau ib tiam yeej tsis muaj neeg mus ua liaj ua teb ti kiag li. Txawm muab zoo av npaum li cas los yeej tsis muaj neeg kav mus ua li. Yog li txij hnub ntawd los tus ob niam txiv mab daum ntawd tau ploj ib tug neeg rau hauv ko lawm, tus niam tau khiav los tsev li ko ces yeej tsis muaj neeg kav mus ua liaj ua teb ti nyob rau lub pas zaj ko li. Yog li zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias zaj noj neeg. Nws tsuas tau, tus txiv ntxawm no tsuas tau muab piav me ntsis los rau kuv zoo li no thiab xwb no ces nws zaj dab neeg no ho tsuas txuas ntxiv ntawm no mus peb ho los xaus li no. Yog hais tias nws ho muab piav tau ib nyuag qhov qhov twg yog lawm kuv piav tsis tshua tau yog no los nej txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li yog ib ob hnub saum no nws ho muaj tej nyuag qhov uas xwm xwm txheej uas yuav txuas ntxiv qhov ntawm zaj noj neeg no, zaj uas dab neeg ob niam txiv mab daum no txog hais txog ntawm lub pas zaj no los piav rau peb sawv daws tau noog thiab no ces kuv mam rov qab piav txuas ntxiv qhov ntawm no mus rau peb sawv daws tau noog mus ntxiv ne. Thov ua tsaug rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus uas tsuas mus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.